Mukrang self-help group a hin pen wothat langso karbilang pia royalong tilong keve kachipati mati ajay me kedeng pon. Isi birta kime keso kachilang jiaphan devasthan haura gharalong ingpu pontanglo. Nili Press Club ingdeng plima hangke thekani ketalon. Do isi akis, isi peri me akis. Alamang ke itum kar biang lo isi peri me attracts nalian. Karbiang long life karbi prime time abirtang ton pen arju panikta. Mati jonga chikloni phai ingkora sirke barni nijang karbiang long lakhai si duaramla constituency ke parlopon vote langso karbilang pi aroelong mukrang self help group ahin pen chepater pi pon si tilong keve kachepate jame ke paman pon. Bangso tilong keve kachepate kibi ponalong duar amla VDC chairman Gojen Kro arideng pen jamek ingpu ponsi tilong keve kachepate pangcheng ponlu. La solong kiching sia jai megalong kachepati pon laki chingrum club la pen rong phelang obekimi club angbong si kachepati pangching ponlo. Bangso pen aphi kadu kawe terang trok siang bong chepati ponsi angdung kitiang dengalong anabangke tharvia bi club la pen rong phelang obe kimi club angbong si chepati ponlo. Angdung kitia jai megalong tharvia bi club atum kangtang muchera jok kiching sia nong e la pen tangka suring koi chepalong ponlo. Adun thunong ela pentangka suri krep hobang laki rong phelang obekimi club atumsi chepalong ponlo lapen kit homanong e abangke diki sir club atumsi tangka suri kep chepalong ponlo tilong ke veka chepatya jamek abangke thangna daki sung lapen kasiksak avi pin pensi mesen pen sayang deng pichun ponlo labang so jai megalong aluhi sarpoman pen Karbiang Autonomous Council EM in charge Soil Conservation Prabhat Chandra Taro Chetong Dunlu. Lapen Aluhiaman Pen BJP West Karbiang Long District Committee Amaipu Radi Bronghang Duar Amla BJP Mondal Amaipu Khorsing Bay Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghangatum Chetong Dunrinti. EM Prabhat Chandra Taro Ahin Pen Telong ke veka chepati kibi pona puthak ke than pona tengki. Jesemet Langroy Akung ke doatuma phan labang sosai akinang sot athe barla becheng aporahut langkithe pen hemrit ahormu kana hok pen tongsekot kachepa jokdun thekji aphan akinang sot pusi tham ponlu sipena bang ning karong alam lake dadak kobi posit tilong kiwe kachepati bipon nang kokma walam thi bang apuelo nili Karbiang Autonomous Council angkang kichingsi constituency eknong doromla constituency ladak pen kening pen batahini andeng nili dak tum nili pan kili kelong bahai dunsi nili pan MSC level Karbiang Autonomous Council EM anang deng an nili pan hirjumi nang ponlo lasi ke damtang poran tasmi dak
langpi parai karbi langpi parai kidu ni homosti arar tum nililong wang ala letum langpi ke chehla die phan sami tilong nai lapen lang ki the hut hormu horta chirim tongun e phale tengun e lahai phan osomar dom phan ba bi phak o lahai tung chirim ye phan sami tilong ke nang kok la tilong ka we joini si ni bi ponde ni phak ponde ni bu ponde ba sok sangta hingno lablo perita jebosai edet lo to nam tu ni ke komani tumta sarpisar bura tumta dukdulo lang kateroi ponsi pinang anang deng ane polo dukdu lang kimung pini ason do busini lipan helam na thana pachini lo lahelam kamatha pen karbino turmas council pen la hey scheme dengde pustami nili jungjung pen nilihin pen onaria matangka pen kunoi banilihin pen jungjung poisa pen sami pinaan atilong ni dak lang piparai ke duarat tumpanili humusiaran tumpanili ponlong lo lapen dijutsi forest department pentami ihu matilong bangalan tum kunane kisis atilong la bang satilong bang adet kijutlo pomasi la satilong da na ni tomat ha ni sensor ponmi pomasi nili panang pilong tatawan pilong lo lapen flood control department tum pentami tilong humni buge kilong gelong lo tilong humni pusami nili tum dak pilong lo dat doramla homosti lapen nongkhang homosti chucheng homosti kidai arat tum phana bang te tilong bang kenang sot bikhek koi doramla homosti bang se tilong bang ke kenang sot athima ladak bang se pu kharu pinda tango harwe bi tango la swar lok an ke rong pilang pu pitti an ke kanglu mathai tu pi Chinthong pen himari rong phar karbing long lai Prek jam akiso munira long penang an do la pen bangso akiso prek jek pute kachelang ji adim kave kasiksak do kok titi Lason si pini mati jong ni phaing kore sir kebar ni Hojai district parlo Haurakha Devasthan mate Karbiang long aduya long di Devasthan Arogya Health Hospital and Research Center ingpu pontanglo Bangso se kachelanga sai hemalong dampen penanga kiso kelanga doctor atum do ponsi erenga kiso sugar kiso lapen prick jam akisota penangan kelanga doctor do pon puta pachini pen do wayanta asonason long ponji puta pachini pontu অতি হওক সব হওক ৱাৰ্ড আজি যেনেকৈ এটা জেনেৰেল ৱাৰ্ড হৈছে দুখীয়া মানুহবিলাকৰ কাৰণে সৰু সুৰাকৈ এটা কিবা এটা কৰিছে ইয়াত পেচেণ্ট যাতে থাকিব পাৰে কম খৰচত যাতে চিকিৎসা হয় আৰু সেইটোৰ অনুসাৰে ময়ো যদি কিবা এটা কৰিব পাৰোঁ মই নিজকে ধন্য বুলি ভাবিম Dilai pen bijoy rongpi Karbiang long live Lakha ingkora pho nilebemesi constituency ke parlo chokhola hawar sanglang ke hat picnic spot along mati jonga chiklo niphai ingkora ner ke parni porphai hinia por malom pen jaimek pangcheng ponsi alira lon pen nile press club ningkan pli ke chok ajamek ingsamjin pen ke talon pon Nili Press Club ingdeng pli amahang ke thegani ke talon amai long Nili Press Club amai phu Samson ingtia hin pensi mai chari ponlo Aluhi ke pachinia jai mega bank ke rap chun bank pitor teron pensi apor en ponlo Lapen mai ese ka phan lamjai sar pola ke Nili Press Club dun mai phumate the leading site news as CEO Kolom Singh terona hin pensi chepari deng ponlo Aluhi sarpa mana ping pen Chokiola Higher Secondary School principal Dr. Ranjit Ronghang chitang tunlo Lam theke jai pona hut ke than pon ke pherang ke asai ke klem ta arono ting pensi klem nang ji pusi than pon Democracy along ke pherang ke ta isianu jok lo pupen ke cheng lok penan aron atang than pajuni ponlo Yong si nang tum yong si ko pini alam chini tum du puta right to information pulo hi sipen mang ke right to information act 2005 arona ting tang ke pini yong si nang tu chini tum du pulo te ji si written application pen pon la department of pon la di nang tu pai dam de Lapen aluhiaman pen Dhentakhat Longmir Jeng College Principal Anparta Non Hejong Best Young Principal of the Year 2023 Anong e Kachepalong dun abangphu Bibison Rongpi Chetong dun
bang sohod media sai ke claim arona tang chini pa menang chila pen kai kita rada tuma phan aki mela pen ki chok lim pen si kai kita birta toknang ji pusi than pon 18 years William ko smartphone kan ini birta pakang lo amat si hola gitu mabangge arona tang ji ne der mala promasi thang left 15 mala proma news period lo da sok jadi akhir ada itu ki popular nei to ji paklang no amenda paklang no la kusuna rom Jaime kalong nili press club amahang ki thek pon nang kok aputhak lapen piniar ni an ningkan pli nang ki chok aphur ki mo ang ton pen choki hola police station amai phu anparta nili press club founder chief advisor elison timunga hin pensi than pajirmi ponlo bangso hut ke wang jilangar ni nili press club ke pat hela pen ke pang tang thu bom ji a phan kai ke ta ahok pera birta si rada tuma phan peklang pi pon nang ji buta than pon thu so nilip ki peklar ponjia phan abang 14 lapan anutin sisteme labang so long ilitum bor ipon po lapen lam se bor ipon tunang lang non ke dam tang ko ansi ilitum nilip farman phan karja mal lan so se si nilip farman phan non ke wang jilang ilitum paprang ponang lang lapen arja ponang lang puti pin kadogwe dak labang so ingdeng pri nilip fresh labam hanga tek long pensi ilitum pini labang so angdeng bangke ilitum en ponlo lapen chokiola police station oc jogodis deka chitong dunsi ningparung alam the thampon nili press club mahang ke thek ningkan pli ke chok ahim ke doksitami ing thampon lu kaduka vea sai pachun eraphi ka chorolam the ke thanpon nili press club akong chonbang sonjit kro hin pensi than pajirmi ponlo chokiola pen sonjit kro la pen koilamati pen samson ingti karbing long life Kidamtang matijong ni phaing kora ner kebarni ajo porphai sira achitim apor malom forest guard birta timung ahin pen japon linsi patrolling kedam bom ahut aron repen kewan atheng pi bornirja muzadar arongalong ongdung atheng pi neponlong Aningkan wangta World Environment Day arnilo pulote thengpi thengprang donangji pu mathapen thengpia klim ke asai ding pon pon bonta lahaya thengpi ke pon ki it habason si chemandet athe kai ke amata thengpi kang huatu ma phaisi nang ke ong thupik ajok kineblong ta dolo la pen kineblong leta dolo bangso thengpi kang hu ke pavir ji aphan ingnam rai ko masai khia tum pen penangan bor ipon laso ka bor ipon ajok kidamtang mati jong ni phaing kore sirkep the ang print rele apor ahut bor nirja mozadar arongalong AS09C 3424 dangkep adampara trakalong kibi pharui si sose athengpi nepon longlo kineblong chek athengpi hithia long lak isi sose an anam longji pusi ACF pranap tirona hin pen pherangki angno nang pachini dun ladak niltula dancing arong la pen mozadar arong la highway pen indut bahini umuni theki kanghu alam ajur ding blue pen niltu marjulong si towe bangke pu nili staff alangli Birta timu forest guard alangli pen patir pipon si towe keredam laso asai ban degiglo sila so asai ke deng hut alangli team hoi towe baji si apor malong si alangli laso 10 wheelers dumper truck alangli ne biglong lo sila so kene bahut bang approximate 10 cm cubic meter balui lapen government bilu lagi si bag amui duigi lasi details pene bane nelitum non si measurement enik bomla lapen hala kachong hu weg amuni tumange towe ajo masih alang litum la alang lituma team kedam solam adi lo masih ajo masih kade Kaikia jo kaikia por thengpi kanghu vera tum aphan joy pen ritar lipsi nep ingnang labji lasi thengpi kanghu vera tum aphan phopia prang chirera akaprega sai claim non pusi ACF pranap teron hin pen pherang kyang no sodak pen pachini pon adungrai jitu kan BK tum si sport lo claim igbom lo
Lapen market bangke adungora itu ihinan la 60 te langhat lo itu la 60 te suruh putar bor putar la hilung se market bang do ini lapen hala tumbangke kenami tumbangke la local atum si tangka maha pen amek palupen si la hai asai bang gede gitu ngomong lapen ini tum tarbi ke tumbangke la hai hui cini binde hai hui masih emetang ini habis cepat ubom lo, hai hui efek bangke ini tu metang jong masih long ubom lo. Jadi tengpi prang kawe aja ini, ini tu non langroy langjeng kustame thebik bom lo, hijuna lang kustame ini tu kata ore kado kawe, tapi apora teng kustame aroi kawe hai hui efek bangke ini tu metang jong si ubom lo. Balipathar pen presente rang KAL Long live. Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton paniklo.